Tuliram Ronghang ke Himanta Biswa Sarma aisi kechoben un pon ane. Karbi Anglong ke non kelongle adang the-olang pusi bang Himanta Biswa Sarma ke chini-etlo. Nelitum ke so-arlo atum ke, nimarli atum ke, ne pen neli chehek jong ke si nelitum ke position ta nisa milang so pen thalang so ar. Chandra Rongpi pen Sarsing Hanse amahang chang thai doma ave ma. Chelang oi. Nangkohomri apot nangtum aphan ta chorolo. Lasi nelitum sitame nanglitum aphan nangchesong pidun tha pusi nanglitum kethe keding aphan ta choningrilo. Ladak arong nelitum keduk kesung ke nanglitum ta non nanglitum vanglo theklonglo, nelitum ke hidi longle phelang pata ave. Lapu inglong si non ta arthek tangho, anke robor tangho, lahai chotiki pensi osomar anta school kachotoidun. Lasi neli hem neli lokhai sitame keduk kecheng ke dak neli lokhai atum si keduk kechenglo pu. Halaso ahut keduk kesung, keduk kesung ta nelitum aphan nangthanlo, neli bihek sitame, neli sitame amunpi akibi silo neli ta. Lasi nelitum aphan ta neli lokhai ta keduk kesung alam nangthanlo apot neli ta chinidun kok, chinidun nangkoklo. Lasi jo non nelitum ta neli lokhai atum ladak si nangsenglo. Lasi nanglitum atheklonglo jo, kethe keding atum do-an ave-an atum ta. Non neli lokhai si asap sap chiri si si ta ave, la longle bhiti pekrailo, non alang rong isi atum ta ladak si chingrumlo. Lasi anke non lapu neli lokhai pekrailo, la asap sap chiri si si ne amui si non dukrailo. Lasi nelitum kheti kachoklemji an abang ke nelitum lapusi chibilo. Non ladak si Sainik School nangbiji pusi alanglitum kaningjelo. Lasi nelitum ta school pu ahin abang ke iphar pen ke nelitum ta ar-ilo. Bonsitame Sainik School pu ke army atum si nangkebiji pu alam. Lasi army atum nangkebi pulote nelitum sitame kedo kethak, nohok hok thenglang han sitame nelitum siksak dakji. Athema non Diphu pusitame arjulonglo. Konane sarpimar atum dungke kachevai damji pu amat, hadak army atum area along lutchok pu amat, nangtum ke bom nangpangbo pima pima pu amat, ape rihek long tangho. Amatsi anke, ha, ape rihek long amat, anke areng angsi angsi si bilo, ansi anke aphisa ape ri kapachingthang jo lapuson ta arjudunlong. Lasi nelitum ke pek thekthelo. Lasi inut bang hai netum, nelitum aphan nangpu he, nangtum ke joklulo. Bang atum Bengali atum le asap savet hem chikim krai sitame, itum bang kerengdun, lapuson thakthak si ilitum Karbi atum ta dodun nangji pusi nangpu he. Sitame army school jongsi nangbi, dak Sainik School jongsi nangbi pulo tangte, ilitum ke dokan ta chobidun longle ho, dokan kachobidun longji kaphilo, latrine anta chosaphadun longle ma pima ilitum ke. Lasi la dokan ke ilitum ke kechobidun longji kaphi alamlo, bang ke army atum si bang ke ajat ta bang ke hem alo si chibi-etpo, ilitum ke a-gate anta choludun apai avelo. Lasi nanglitum sar atum aphan ta nangchoningridunlo. Lahai kadokave nanglitum aphan nangchesong pidun, nelitum aphan nangchesong pidunpo pusi nanglitum aphan ta ning chethelo. Lasi jo, Chandra Rongpi si nelitum aphan kebisi nangkepulo. Longle nangkepek ta netum, ajat ta netum pusi alanglitum chikronglo. Hak kecheng pen ta netum si nangkedo paphrang thong ajat thong apo. Chandra Rongpi le ladak, lapu ananglong area kabonai ta Chandra Rongpi le, laso alongle ke nangkebui lunlundet kali mati. Arnam si laso alongle ke mo netum asomar, netum asomar mo padonang pusi Arnam ta kebi mati lahai alongle ke. Chandra Rongpi le nangkebi kali mati. Chandra Rongpi le nangkesom lunlun, nangkebui lunlun alongle kali mati lahai ke. Lasi la sar atum aphan sitame nangchesong pidun vek nangpo, nanglitum aphan si akhalo. Dak nelitum asor ke nanglitum aphan si akhalo, nanglitum aphan si nangchirip vetlo. Lasi la sar atum kethe keding atum sitame netum aphan ke nangchesong pidun vek nangji. Chandra Rongpi aphan puthu ke neli ning amatsi ingsamselo nelitum ke. Neli ning amatsi ingsamse. La rong aso nelitum aphan kopilo nangkipu ke, nangplung labi pusi nangpu. Jongsi Chandra Rongpi jongsi netum aphan nangplung lap pate therak ma therak re ma, Chandra Rongpi therak ma therak re ma. Nelitum ke so-arlo atum ke, nimarli atum ke, ne pen neli chehek jong masi netum ke precision ta misa milang so pen halang ok so-an. Therak ma therak re ma nang. Dam tek de. Nelitum ta neli pen neli chehek lap pensi nelitum ta precision ta mi langlok so pen hasa milang so, Chandra Rongpi pen Sarsing Hanse amahang char thai doma ave ma. Chelang oi, nelitum ta. Nelitum ke luvok ahok, nelitum ke luvok hangjang nelitum ke. Nelitum alangtum ke Chandra Rongpi ke kopilo. Haladak nanglitum ta la arleng nang-arujong pen theklongji ke. Hadak longle lo, longle kachijor ko-an an ne non kove partu ailo. Hadak ta lo. Pilo town committee pu hadak ta symbol ta tang. Non alangli haladak sitame non longle jor laplo. Lapu-an chot tak ilang. Jimtim ana chot tak ilang. Chekso ana ta lang antha. Non hala Umrongso asor aphansi chiri ingkoi ne ko-an ne jot alo. Anta netum aphansi nangtum inglong atok do ingtung duk lang matho. Alang inglong atok kedo kangtung te abang ke chohoi lo jolap ke ante. Bang ha Umrongso asor, Dokmoka asor ke bang inglong atok kedo kangtung si dak nangkenam lo bo. Joklu ro lake, Somro Rongpi ke mo kari chepat pulok bo lake. Ahok alam si nangthanlo, Somro Rongpi ke mo ari chepat pulok hangjang lake. Somro Rongpi ke. Non alongle chejolap lo, alongle chejor athai ave pote mo ke apiso lo lake. Netum aphan kopilo nangtoi kapurhi ave tangte lake sakuri long alo tho. Alang sakuri longji si tin lok lo. Alang longle dolang po, chejor dunpo, longle jorpo. Ko-an lo na alak alak. Alak alak alanglitum chejorpo, chejorpo mo. Alak alak pen poisa pen, alangtum ta sakuri nam lap ta un. Nelitum un-e lo. Lasi nelitum ke la, neli akhai akai ahut. La sap sap sup sup ve jo chiri si si amui ne la pekrai lo, la anchot lo. Lasi anke lapu an ke jimtim anat an ke, nelitum ke lapu nasi chakha lo, non sitame yol hayo osomar thelo. Piso some enlo pulo tangte, lapu nasi mo hemprek lo pute lapu nasi hem pachike mamang pusi nelitum lapu nasi chakha lo. Bonsita non ke Sainik School nangbikok pulote nelitum me chike mathai avelo. Lasi la ison son abang ke Sainik School pupu ke nelitum arong asor aphan ke ladak abang ke nangbi masang bilongle, nangbi chit sitame ajat le basta sumi atumi ason tume chisong un chisong unji aning pangsamse nelitum ta alanglitum ko-an ma nangkebi la ansi nelitum ta chisongji kebi kithi chisong unji nelitum ta. Lasi nelitum aphan ta nangpatoi na, nangtoi aji pusi nai pu, nangtoi un-e. Lake le Somro Rongpi ke non ladak dode pusi kechematha si longle chejor-et lo ke. Inghan pule sohon padukji. Longle chejor-et lo lasi alang. Lasi la sar atum aphan sitame choningri lo, nanglitum nelitum aphan nangrapdun vekpo pusi. Nanglitum aphan si chikilo, nanglitum le nangrap unde te nelitum aphan ke nangrap un abang avelo. Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang ke Himanta Biswa Sarma aisi kechoven unpo nane. Karbi Anglong ke non ke longle adang the-o lang pusi abang ke Himanta Biswa Sarma ke chini-et lo. Hadak ke. O Karbi mane pahar. Inglong mane manu pu tangte lo ke. Ningje-et lo ke. Non ke Tuliram Ronghang ke Himanta Biswa Sarma aisi pachoven dun na. Lasi nanglitum sar atum aphan kadokave kethe keding atum aphan sitame nangchoningri lo, nanglitum jongsi nangrapdunde, nangrapdunde pudo nelitum ke do thai masi avelo. La inglong aso atum aphan nanglitum nangkacherap unji aphansi, nanglitum nelitum aphan nangcherap unji aphansi, nanglitum aphansi choningri lo, la-an than pensi neli lamthe ri bechelo, kardom.